Sami Sami pu karbi alunkan arjan akimi klang prangpo. Kai ke tanang litum pai production YouTube channel along karbi alunkan arjan akimi thek ponongji. Lason se non akimi Sami Sami pu alunkan arjan sitami klang to the prangpo. Labang so alunkan arjan along cheparjan bang phumate actor sarbinong tiso actress Rosni prodhan alang litum bang hindi se cheparjan ponlo. Lapen lunse pi mate lunse po sar imbe alang litum kaduka ve cherap chetosi bang so alunkan arjan paklang ponjia phan chisik ponlo. Lapenon ke bangji wo signifying kora porni kang sampen lote pai production YouTube channel along thek ponong po. Oh Sami Sami natsi nang loji mati neta nang dun langti nang pi api nang jalang tha Sami nang tang tha guiding pi apampi neta kelang nu arata bangkali Chichi ni ne kopi a potlo